Ginaselebrar makaron nga ikaywang Domingo it Setyembre ro Grandparents' Day o kon adlaw it mga lolo ag lola. Ro selebrasyon hay pagtao it importansya ag pagkilaea sa mga magueang nga miyembro it pamilya nga nagatao it mga paggiya ag laygay halin sa andang mga eksperyensya sa kabuhi. Maabong nasyon, kaibahan ro Pilipinas, ro nagaselebrar kara agod nga dayawon ro mga lolo ag lola. Sa ibang banwa, hay ginatawag sanda nga lelong ag lelang, ingkong ag impo. Sa mga elitista, ro tawag sa pinakamagueang nga miyembro it pamilyang Pilipino hay grandma ag grandpa. Iya sa nasyon, ginatagana ro nasambit nga adlaw agud nga ipahayag ro andang pagpalangga, pagrespeto, ag pagpasalamat sa mga lolo ag lola. Kaibahan sa pagpahalga ro andang mga apo. Kaparte it pagtao it importansya ag pagpasalamat hay ginahaearan it manami nga paboritong pagkaon, masadyang nagasalu-salo, nagatao it regalo ro andang mga apo, kaparehas it mga bueak, greetings card, o kon bag-ong eambong, kama naman ro iba sa restaurant nagakaon. Ro pagselebrar sa adlaw it mga lolo ag lola hay ginumpisahan it Marian McKade, sangka asawa sa Piatt County, West Virginia, USA, kon 1970. Naging inspirasyon nana ro klase it masubo nga senior citizen nga mga nursing home. Gusto ni Marian McKade nga itanom sa isip it mga pamatan-on ro mayad nga ginawi ag manahon ro katangian it andang mga lolo ag lola. Kon 1978, matapos raya nga iselebrar kon Mayo 27, 1973, sa West Virginia, sangka layi ro ginapirmahan ni Pangulong Jay Carter, o kon Public Law 9662, nga rong ikaywang Domingo it Setyembre matapos ro Labor Day sa Amerika, hay rong pagselebrar it National Grandparents' Day. Ginapili ro Setyembre bilang simbolo it taglagas sa kabuhi. Ag kuulihi hay ginkilaea man sa ibang nasyon ro selebrasyon. Ginaengganyo man it simbahang Katoliko ro mga unga nga maghaead it sangka espesyal nga pangamuyo sa daywang patron saint it mga lolo ag lola nga sanday San Joaquin ag Santa Ana nga mga ginikanan it mahal nga Birhen Maria ag lolo ni Jesus. Ro mga lolo ag lola hay padayon naton nga mga gabay sa nakataliwan nga mga hitabo, mga pagpati, ag mga eksperyensya nga mabahoe ro epekto sa aton nga kabuhi ag sa kalibutan. Sanda man ro tagapag-ugnay it sosyedad, mga tradisyon ag national heritage. Ro suporta ag pagpalangga nga ginatao it mga lolo ag lola naton hay kapin pang nagapalig-on sa pagpalangga nga ginatao it aton nga mga ginikanan. Kon nagretiro eon ro mga lolo ag lola, ro andang pag-istar sa sin-o man sa andang mga unga hay ginakagiliwan. Ro mga lolo ag lola ro nagaserbing tulay sa uwa pagkailintindihan it aton nga mga ginikanan. Ro ginagampanang papel it mga lolo ag lola sa pamilyang Pilipino hay sagisag ukon simbolo it kalig-unan, pagkakaisa ag padayon nga pagtao it uwa it katapusan nga pagpalangga ag pag-alaga. Ro andang mga eksperyensya hay ro leksyon nga kinahanglan nga matun-an it mga pamatan-on halin sa kasubo ag kasadyahan. Bilang pagtao it importansya it gobyerno, ginakilaea ro mga lolo ag lola sa ginpalig-on ag ginpatuman nga Republic Act Number 7432 o kon Senior Citizens Act. Ro author kara hay si dating Senador Edgardo Angara. Sa nasambit nga layi ro mga lola ag lolo hay ginataw-an it 20 porsyento nga diskwento sa bueong, libangan, transportasyon, medical ag dental services sa mga ospital ag maging sa mga restaurant ag fast food chain. Sa aton nga nasyong Pilipinas, nagakadapat nga alagaan ag pahalagahan adlaw-adlaw ro mga lolo ag lola. Mabuhay ro mga lolo ag lola. Raya man si Bombo Welf Nadura ag Bombo Ruby de la Cruz. Ag para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!